Caba for di 22 di october aña pasa cu Aruparking lo conoce un era nobo y pa yega na e herstart di Aruparking, diferente estudionan a wordo conduci. Un di nan ta estudio un doorlichting cu a wordo conduci door di seis compania estatal, di cual Arubus ta un di nan, door di PwC Nederland. Y den e estudio aki nan a bin claramente cu Aruparking tin un motibo of tin e derecho di existencia. Y un di e puntonan cu nos a discuti tambe cu CAFT tabata netamente Aruparking y den futuro e vision ta pa saca esaki for di Arubus y haci'e un compania riba su mes cu por genera su mes entrada y no lo pone un peso financiero riba Arubus. Den acuerdo di gobernacion tambe, Aruba mester di nos tur, ta nos a agrega y a wordo acorda cu lo sondia tur e posibilidad pa herstart Aruparking tambe. Y aki nan ta caminda nan cu nos a conduci na unda nos ta para awe, cu 2 di mei 2023 Aruparking ta herstart y nos ta cuminsa pa asina efectua y trece mas cu tur cos ta e regulacion pa parkeo den centro di ciudad. Y cu esaki nos kier orden, control y mobilidad. Esey ta tres palabra cardinal pa loke ta trata inversion, inversionistanan cu kier inverti den centro di ciudad, tanto pa negoshi nobo y tambe pa parkeergarage, pa nan ta importante pa tin orden y control y mobilidad pa loke ta trata parkeo. Den centro di ciudad tin un total di 1.650 parkeo, 1.651 parkeo available, di cual nos tin ya caba desde aña pasa Aruba a surpasa un total di 90 mil vehiculo. Anto ta importante pa nos por haci e maximo uso di cada di un di 1.651 parkeer vaknan aki. Y cu esaki, conhuntamente cu Raad van Commissaris y tambe cu gerencia, a yega na siete punto cardinal pa loke ta trata herstart di Aruparking. Y e siete puntonan aki ta diferencia e Aruparking di awor akinan cu e Aruparking di pasado. Y un di nan cardinal ta cu e klem ta pasa pa pasado. Den herstart di Aruparking no ta bay tin klem mas, pero si ta bay tin un handhaving pa loke ta trata control debido riba esaki y tur persona cu haci un infraccion, na prome instante lo haya un sticker, e di dos infraccion lo bo haya un cantidad di dia pa bo por paga e boete, y un biaha cu esaki no wordo paga, bo lo ricibi un overtreding, bo lo ricibi un boete na bo cas, cu asina cu nan bo lo mester paga esaki, y un biaha cu bo no paga esaki tambe, lo cuminsa un proceso di incasso y cobransa y costonan di incasso, incasso kosten, lo ta pa e persona cu a haci overtreding aki tambe. Dus, mi ta ripiti, klem ta pasa pa pasado, no lo bay tin klem mas pa loke ta trata Aruparking moving forward.